Tere, minu nimi on Aivo Puske. Mina alustasin oma tööd Enicsis testiinsenerina veidi rohkem kui 2,5 aastat tagasi. Praktiliselt kohe pärast ülikooli lõpetamist. Enicsit soovitas mulle minu ülikooliaegne kursusekaaslane, kellega me koos ühel ja samal päeval siin ka tööle asusime. Testiinsenerina pean lahendama oma vastutusalas olevate funktsionaaltestrite probleeme, tagama nende korrapärase hoolduse ning õpetama operaatorid ning ka kasutama. Enicsis ei pea tundma puudust toredatest kolleegidest, puhtast töökeskkonnast ning põnevatest väljakutsetest. Tere, mina olen Eveli. Olen Enics Elva parandustiimi meister olnud juba peaaegu 3 aastat. Enicsisse ma tulin 2010. aastal. Alustasin käsijootjana ning aasta hiljem töötasin juba mehaanilise parandajana. Parandustööd tegin kokku 7 aastat. Peale 7. aastat parandajana tundsin tegelikult, et vajan uusi väljakutseid ning kandideerisin protokoostajaks. Sain protokoostajana töötada alla 1 aasta, kuni võtsin vastu juba uue pakkumise parandustiimi meistri ametikohale. Ja olen selle tööga väga rahul, kuna töö on äärmiselt huvitav ja väljakutseid täis. Mina olen Ragnar ja töötan Enicsis tooteinseneri ametikohal. Oma teekonda Enicsis alustasin aastal 2007 elektrooniliste seadmete koostajana. Aastal 2012 alustasin tööd tootespetsialist ametikoha peal, kus töötasin kuni aastani 2015, kus liikusin edasi tooteinseneri ametikoha peale, kus töötan ma siiani. Miks mulle meeldib töötada Enicsis? Põhjuseid on mitmeid. Praeguse ametikoha peal meeldib mulle kõige rohkem oma töö mitmekülgsus. Üks päev tegeleb tootmist tekivate probleemidega, teine päev tootmisprotsessid arendusega ja kolmandal päeval toodetega seonduvate tootemuudatuste implementeerimisega. Erinevaid tegevusi on palju ja selle tõttu ei ammendu töö ära. Seda pean ma kõige suuremaks plussiks oma ametikoha peal. Tere, olen Kerttu. Oma Enicsi karjääri alustasin aastal 2016. Mul on hea meel, et olen saanud alustada oma teekonda Enicsis just tootmisest. Sellised positsioonid nagu komplekteerija, SM-operaator ja SM-eriala koolitaja on avardanud minu silmaringi elektroonikatööstusest. Tänu sellele on kindlasti palju parem mõista oma tänast ametipositsiooni. Enics panustab inimeste haridusse ja arengusse ning tänu sellele avanes mulle võimalus eelmise aasta kevadel alustada tööd tarnahäle osakonnas klienditoena. Töö on väga mitmekülgne, pakub huvitavad väljakutseid, annab võimaluse enesarenguks ning töötada koos maailma parimate kolleegidega ja klientidega. Soovitan tulla tööle Enicsisse inimestel, kes otsivad väljakutseid, on valmis muutusteks ja soovivad põnevust oma päevadesse ning arendada ennast rahvusvahelises ettevõttes.